Алло. Шамил, эсмәйһеңме? Һуң юҡ та инде, ҡәҙерлем. Эсмәйем, һүҙ бирҙем дә инде үҙеңә. А? Алло. Алло. Алло, ҡәҙерлем, ишетелмәй. Бында элемтә алама. Алло. Алло. Алло, Шамил. Ишетелмәй, алло, алло, алло. Ҡара уны, балалар һиңә генә ҡарап торалар, онотма. Ләйсән, һин ҡайҙа? Барыһы ла яҡшы, әсәй. Ҡасан ҡайтаһың? Иртә ҡайтырмын, ҡайғырма. Ҡасан иртә? Һеҙ әле йоҡонан да тормаған булырһығыҙ. Ҡара уны, сәғәт 11-дә ҡайтып ет, ишеттеңме? Алло. Алло. Был тиклем дә атаһына оҡшар икән, ә? Әйбәт. Зөһрә, нимә эшләнең һин, ә? Ә нимә? Һуң кем шулай ҡиммәтле китаптарҙы кеше күргән урынға ҡуя, ә? Һуң беҙгә бит оҙаҡламай ҡунаҡтар киләсәк. Шунан, кемдер һинең китабыңды урлар тип уйлайһыңмы? Кемдер түгел. Ә Вахитовтар урламаҫтар, ә үҙҙәренең китаптарын танырҙар. Башта уҡ шулай тиер инем. Рамил, ҡасан һин шул күрше менән ирҙәрсә һөйләшерһең икән, ә? Шамил менәнме? Ҡайҙан беләйем мин уның исемен? Ул бит беҙҙе саҡ теге донъяға оҙатманы. Ә һин уның менән һөйләшмәнең дә. Ә миңә, миңә уның менән һуғышырғамы ни? Минең һуғышҡанды көтәһеңме? Була ул минең. Була. Килтереп китеүең өсөн рәхмәт, Артур. Иртәгә килһәм, йөрөйбөҙмө? Ә, юҡ. Иртәгә әҙерләнергә кәрәк. Сессия килеп етте. Ә тураһын ғына әйткәндә, һин руль артында бик күп ултыраһың. Һаулыҡ өсөн йәйәү йөрөү файҙалыраҡ. Йәйәү йөрөү файҙалыраҡ булһа, почта ташыусылар үлемһеҙ булған булыр ине. Уныһы шулай шул. Ярай, пока-пока. Чмоки-чмоки. Ә бына ташбаҡа йүгермәй ҙә, һикермәй ҙә. Һәм ғөмүмән ялҡауҙарса тормош алып бара. Ә үҙе 200 йыл йәшәй. Эйе, ваҡыт үҙенекен итә. Элек мин сәғәт 11-дә биҙәнә генә башлай торғайным. Ә хәҙер йоҡлар алдынан йыуына башлайым. Сәләм, әсәй. Минең ваҡытында ҡайтыуыма иғтибар иткәнһеңдер. Шунан нисек йөрөп ҡайттың? Бик шәп, әсәй. Һин барыһын да тиерлек алдан әйтеп бирҙең. Ысынлап та, тәүҙә ул мине киноға саҡырҙы. Һуңынан үҙенә өйгә ҡунаҡҡа алып ҡайтты. Аҙаҡ бик һуң булып китте лә, мин унда ҡалырға булдым өйгә ҡайтмайынса. Һуңынан ул мине төндә һаҡларға тәҡдим итте. Тик мин уға ташландым да, уның бар ғаиләһен оятҡа ҡалдырҙым. Ни, нимә? Шаяртам, әсәй. Артур мине өйгә тиклем килтереп ҡуйҙы. Уф, иллә һинең шаяртыуҙарың. Ә ниңә йоҡламайһығыҙ? Атайым ҡайттымы? Әй, онотҡанмын, уның бит бөгөн корпоратив. Ашағың киләме? Юҡ, әсәй, беҙ кафела ашаныҡ. Уф. Мин Америкала булараҡ, представлял Россию так. Table, table, стол, стол. Водка, Russian vodka. Black хлеб, хлеб. Yes, хлеб. And медведь, медведь, Russian медведь, beer, beer. Рядом с балалайкой. Балалайка, дин-дин-дин, медведь. За окном танк. В снегу танк. Ниндәй алйотлыҡ, Джексон! Ниңә бер генә ярты булһын ти бу? Taxi. Taxi. Мне плохо. I go hotel. Был минең үҙ ғүмеремдә иң күңелһеҙ корпоратив булды. Ә башҡалар менән сағышҡанда, мин үҙ машинамдың рулендә ҡайтасаҡмын. Ә Джексондың ҡайтырға кәрәк тип әйтеүе бигерәк тә шәп сәбәп булды әле ул. Коллегаларының эргәһенән сығып ысҡынырға. Юҡһа бит бөтөнләй түҙемлек ҡалманы. Taxi. Ҡара, Питер. Мин һине алып барып ташлармын. You, me, go on. Hotel. Oh, ты мой лучший друг. А, я. Самим, ты мой лучший друг. Yes, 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 yes. Yes. Хорошо. Погуляли. Hotel. Шулай итер ҙә. Yes. Шамил, төнге сәғәт өс бит ҡайҙа йөрөйһөң, шайтан алғыры, ә? Шайтандар. Һиңә лә күренәме? Маңлайыңда нимә ул? Помада? Ниндәй помада булһын? Был бит ҡан. Теге беҙҙең яңы күрше емерелеп төшкән кәштәләренә үс итәм тип. Мине подъезда швабра тотоп көтөп торған. Эт. Һин бит корпоративта эсмәйем тип һүҙ биргән инең. Корпоративта эсмәйем тинем һәм эсмәнем. Бер тамсы ла. Бында ана шаһиттар ҙа бар. Һәм бына корпоративтан һуң минең һуң теге ни бүләктәрҙе йыуабыҙ тип Джексонға керҙек. Күҙ алдына килтерәм, мин бөгөн өс шешә коньяк оттом. Ниндәй коньяк, ниндәй Джексон? Башың бөтөнләй эшләмәй әллә? Марш ваннаға, әкиәтеңде аҙаҡ һөйләрһең. Бар инде, бар, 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 бар. Thank you very much, моя super girl. Бар инде, бар ваннаға, бар, бар. Джексон, афарин. Атай, шәп кеше бит, ә. Бар. Нимә булды ул? Беҙҙең күршебеҙ башын ярғандыр тип ышанам. Мин һеҙгә кисә эсмәйем тип әйттем дә инде. Мераһын белеп эсергә кәрәк. Шулай шул. Мера ул күләм билдәләү берәмеге. 26,24 литрға тигеҙ. Аллаға шөкөр. Нимә, ҡурҡыныс төш күрҙеңме? Күҙ алдына килтерәһегеҙме? Эшкә һуңлайым икән тип төш күрәм. Күҙҙәремде асһам, эштә ултырам икән. Уф. Барыһына ла эске ғәйепле. Хатта врачтар ҙа алкоголизмды ауырыу тип һанайҙар. Тик уларҙың береһе лә больничный яҙып бирмәй бит әле. Шулай шул. А, бер фекер бар. Ниндәй? Ул минең яңы күрше. Табип бит. Шунан? Ул шунан, шунан. Бына Марат Тимуровичҡа кереп әйтәм инде, ауырыйым тип. Ә күрше больничный яҙып бирә. А? Ултыралар шунда. Исмаһам береһе ҡайтырға һораһайны. Яйлап берәм-берәм ҡайтарып бөтөр ҙә, төштән һуң үҙем һыпыртырмын тигәйнем. Юҡ, ултыралар. Эш күрһәткән булалар. Я ярай, хәҙер күрһәтәм мин уларға. Кисә дуҫым ҡул аҫтында эшләүселәр менән бер мәрәкә ойошторорға өйрәткәйне. Хәҙер тикшереп ҡарайбыҙ. Так. Телефондарығыҙ үҙегеҙ менән? Эйе. Бына. Бөтәбеҙҙеке лә? Бына минеке. Аңлашылды. Ғәфү итегеҙ. Так, аңлашылды. Икегеҙгә лә премия юҡ. Хәкимов, ә нишләп һинең телефоның эшләмәй? Кисә корпоративта ҡатынға 1000 тапҡыр шылтыратырға тура килде. Минең эсмәгәнлекте тикшерҙе. Күрәһең, шуға аккумулятор ултырған. Я ярай. Эшләгеҙ. Өйрәнеп ҡалығыҙ, маңҡа танауҙар. Аккумуляторын алырға ла өлгөргән. Әлбиттә. Нимә тиһәң дә, тәжрибәне эсеп бөтөп булмай шул. Шамил, ә ниңә һин һорап ҡайтып китмәнең? Мин бөтөнләй онотҡанмын. Беҙ күрше менән бер аҙ һүҙгә килешкәйнек. Минең арҡала уның башы ярылды. Әхирәт! Минең бит уға кейәүгә сыҡмауыма өс сәбәп бар. Беренсенән, бына минең кеүек шикарный бисәгә уның эш хаҡы етеңкерәмәй. Ә икенсенән, минең кеүек матур бисә янында ул нисектер юғалып ҡала. Килбәтһеҙ булып баҡыр күренә. Ә өсөнсөнән, эй, ҡайҙалыр китте лә олаҡты. Ҡороғор. Бына һин, Фәриҙә, бөтә яҡтан килгән ир эҙләйһең. Тик ундайҙар булмай бит ул. Ниңә улай тип уйлайһың әле, ә? Мин бит мастер, әхирәт, мастер. Нимә бар? Шунан әүәләйбеҙ ҙә ҡуябыҙ инде уны. Шуның өсөн дә һинең юғары разрядтыр ул. Бына мин үҙемдең Шамилемде ғүмерем буйы ипкә килтерергә тырышам. Ә камиллашырға Ҡытайға йәйәү барған һымаҡ. Ә шул ижадтан алған ләззәт, Хоҙайым. Бына һин Шамилдән өлгөлө ир яһарға хыялланаһың. Әлбиттә. Яһап ҡына бөтәһең дә, хыялың менән хушлашаһың инде. Мин Шамилемдән генә өлгөлө ир эшләргә тырышмайым. Ләйсән менән Айһылыуҙан да бынамын тигән яҡшы ҡыҙҙар яһарға тырышам. Көтөп тор бына. Килер бер көн, һәм һин үҙеңә өлгөлө кейәү ҙә яһарһың әле. Икәүҙә! Быны күрәһеңме? Был бик ябай. Ә бына был анализ теореманың төп аңлатмаһына тура килә. Аңлашылды. Ләйсән, ә студентҡа өйләнергә мөмкинме? Юҡ менән булма әле, Алмаз. Юҡ, әйт әле, һин нисек уйлайһың? Мин юҡ дип уйлайым. Ә ниңә? Әгәр дә студент ҡатыны менән мауыға башлаһа, уның уҡыуҙа ҡойроҡтары ҡала башлаясаҡ. Әгәр ҙә ул уҡыу менән булһа? Ул саҡта уның мөгөҙҙәре үҫә башлаясаҡ. Әгәр дә ул ҡатыны менән дә, уҡыу менән дә мауыҡһа? Ул саҡта инде ул тәпәйҙәрен һуҙасаҡ. Юҡ, бына булма әле, Алмаз. Бына ошоно миңә хәҙер аңлат. Бер нәмә лә аңламайым. Был бит бик ябай. Ә юҡ, быны бик оҙаҡ аңлатырға тура киләсәк. Бына ҡара. Был теорема, ундағы мәсьәлә минең өсөн бик ябай ине. Мин уны кәрәккә 2 минут эсендә аңлатып бирә ала идем. Тик был юрамал. Ләйсән өсөн мин уны 2 сәғәт аңлатасаҡмын. Ләйсән менән танышҡандан һуң имтихандарға әҙерләнеү минең тормошомдоң иң матур мәленә әүерелде. Тик егерме дүртенсе ғинуар каникулдар башлана. Шуныһы йәл. Бесәйҙәр нимә тип аҡырыша икән ул, а? Ә, Алмаз, ә бына был мәсьәлә тураһында нимә әйтерһең? Был бик ҡатмарлы мәсьәлә, Ләйсән. Бына ҡара. X. Ниндәй көн булды һуң был, ә? Уйындарҙа уйнаным, интернетта ултырҙым, 2 тапҡыр сәй эстем, телефонға 20 йыр яҙғырҙым. Ә эш көнө һаман һуҙыла ла һуҙыла. Нимә булды? Эшкә һуңлаған микән тип төш күрҙем, ә? Ҡайһылай яуаплы кеше икәнһең. Йоҡлағанда ла эш тураһында уйлайһың. Һин нисек, Шамил, һорап ҡайтырға йыйынаһыңмы, юҡмы? Ҡая ҡабыландыраһығыҙ ул? Былай ҙа баш сатнап килә. Бына тағы бер йыр ғына скачать итәм дә, шунан барам. О, тыңлағыҙ. Британия аҡыл эйәләре алкоголь менән тәжрибә үткәргәндәр. Боҙло араҡы бөйөрҙәр өсөн, боҙло ром бауыр өсөн, боҙло джин йөрәк өсөн, боҙло виски мейе эшмәкәрлеге өсөн бик зарарлы икән. Охо. Хо. Боҙҙоң ул тиклем зарарлы икәнлеген белмәгәйнем. Ә мин алкоголдең нервы күҙәнәктәре үлтереү тураһында уҡыған инем. Әйе, һау сәләмәттәре генә тороп ҡала ти. Тағы ла һиңә шылтыраталармы? Ялҡыттылар. Ҡайһылай киң танылған һин, Илдус. Барыһына ла кәрәкһең. Көнө буйына кем шылтырата ул? Кем үҙеңде шул тиклем һағынған? Кем, кем? Банк кредит алған ине. Ой, етте. Түҙер әмәлем ҡалманы. Ярар, егеттәр, мин барып ҡайтырға рөхсәт алып киләйем. Ниһайәт. Ярай, уңыштар һиңә. Рәхмәт. Ләйсәндең миңә кейәүгә сығыуын теләйем. Ләйсәндең миңә кейәүгә сығыуын теләйем. Ләйсәндең миңә кейәүгә сығыуын теләйем. Нимә эшләйһегеҙ ул? Ниңә ул бахырҙы яфалайһығыҙ? Ниңә ул һине аңлай тип уйлайһығыҙ әллә? Миңә аҡырырға ярамай, ә уға тәҙрә төбөндә аҡырырға мөмкин. Ебәрегеҙ тием. Уға бер ни ҙә булмаясаҡ. Ебәрегеҙ тием. Ярай. Ата-әсәйегеҙҙең ҡайҙа йәшәгәнен белеп, хәбәр итәсәкмен. Ә Алмаз тағы ҡасан киләсәк? Һиңә нимәгә? Минемсә, ул бик шәп егет. Ой, Нимә аңлайһың һуң һин, ә? Мультиктарың тамамландымы ни? Алмас миңә Артурға ҡарағанда нығыраҡ оҡшай. Алмас миңә шоколадтар килтерә. Шуның өсөн мин уларға ҡамасауламайым. Был матурлыҡ кемгә тәтер икән? Аллаһы Тәғәлә уға көс, һаулыҡ һәм бигерәк тә сабырлыҡ бирһен инде. Нимә тинең? Ҡасан кейәүгә сығырға уйлайһың, тием. Дөрөҫөн генә әйткәндә, һәр саҡ.